ndifuna mukaoneleka video aka kumapeto kwake ndiyankhula. I want my money. I will go when I have my money with me. Guys, this guy, I met him last night, guys. I think you got the video. I won't live here, guys, without having my own money. I won't live here without having my own money. This guy is taking advantage of me. He must call the security. It's where I'm gonna make a lot of drama. Never. Never. This guy is taking advantage of me now, guys. Please. Please, guys. Okay. Yes. Call the security. I don't give a damn. I am not gonna go, guys. You see? This guy, I met him in the club, guys. Please. The money's here. Which money? That was not our agreement. I can't take $20. Okay. For what? You have money. Anakumana ndi mkaziyu ku taveni, kenako anamtengera kwawo kuja amuchapa. After kunchapa, arana kambirana za $100 imene ili 1.8, koma iwowa ampasa $20. Choyamba chifukwa chimene ampasira $20 ndi chakuti mkaziyu wamwa mowa wawo. Ndi zimene amawerengera. Ndampasa $20. $20 ndi 300 chakuti rand. Mkazi uja akuti iwe ndine tinagwizana 1.8 rand imene ili $100. Ndi mkazi uja wavuta akuti akufuna 1.8. Ndi apapa wayambira apolisi. Apolisi akubwera. Akuluakulu ndifuna muphunzire china chake kuchoka pa video imeneyi. Ndimakhala ndikukamba nthawi zonse, mukatenga mkazi ku taveni osapita naye kwanu ndi zimenezi. Mistake imene apanga awawa, antenga mkazi uja ku taveni abwera naye kwawo. Apapa sangathe kuthawa, akuyenera apereke ndalama imeneyi. Chinanso mkaziyu akudziwa kumene amakhala awawa, ndipo atapita ku polisi kumanena zoti mkulu wina wake wandigwiririra ndipo ndikudziwa kumene amakhala, awaro amangidwa pamulandu ogwiririra. Ende zichitikadi nkhani ndi makamba ngati mwatenga mkazi ku taveni, pita naye ku guest house. Fa china chilichonse chimene chingachitike ku guest house chimathera ku guest house. Sakudziwa kumene kumakhala, sakudziwani zichera kumweko. Ndakuluakulu chonde ngati mwapeza mkazi ku taveni osapita naye kwanu, cholinso muziwe ndichi, mahule ambiri amadziwana ndi mbava. Hule ndi mbava anamvana. Ndiye ukatenga mkazi kubala kupita naye kwanu, akamaona zinthu zabwino nyumbamo, ali ndi chakuti amakauza anthu. Pali mkulu wina wake amakhala kwakuti. Nde magangista aja amambo kupanga monitor. Ndizija mmava zoti akuti anapanga kidnap, akuti anapanga chakuti, chifukwa chakuti unampasa wina wake access ya kwanu. Akudziwa life yako kuti ndi drama angathe kukumana nawe panjira, makidnappers akupanga kidnap. Koma information anapeka ndani ndi hule. Anaona nyumba yako mene ilili, anaona life yako, awo mkulu uyu ali ndi ndalama. Akuluakulu osakhulupirira mkazi amene amapita ku taveni. Mkazi wina aliyense amene amapita ku taveni ndotopa. Amakhala zoti anagonja, angathe kupanga china chilichonse pofuna ndalama. Ndicho ndi akuluakulu osakhulupirira mkazi amene mwatenga ku taveni.